Thufim, bung 12, Solomon ih thufim. Fimnak a duhtu pawl cun an sual tikah nunsim an duh. Nunsimnak a huatu cu mi aa an si. Bawipa in miṭha pawl cu a lawm, asinain ṭhatlonak khua a khangtu pawl cu a hnong. Ṭhatlonak in mi a humhim lo, asinain miding pawl cu hnget zetin an ding. Nupi ṭha cu a pasal ih sui lukhuh a si, asinain a pasal tlunih ningzahnak a thlentertu nupi cu a pasal ruh sungih khensa natnak vek a si. Miding cun tluang zetin mi an kom, miṭhalo pawl cun mi bum ding lawng an duh. Miṭhalo pawl ih ṭongkam cu mi thahnak thu a si. Asinain miding pawl ih ṭongkam in mi a runsuak. Miṭhalo pawl cu thihnak an tong ih an ci a mit. Asinain miding innsungsang pawl cu an san tluan in a ṭha. Mifim na si ahcun mi in an lo lawm ding, mi aa na si ahcun mi in an lo hmuhsuam ding. Amah ih nunnak hrang hna a ṭuan rerotu mi zaran si cu mi thupi zet vekih um ih rilrawn hnakin a ṭha deuh. Miṭha pawl in an ṭilva an fingkhawi, asinain miṭhalo pawl cun an ṭilva zaangfahnak an nei lo. A lawmi lothlopa in ei ding tampi a nei, asinain a ṭhahnem lomi hnaṭuan ih caan cemter cu mi aa an si. Miṭhalo pawl ih duhmi cu thil ṭhalo tuah ding hawl khi a si, asinain miding pawl ih hrihram cu fek tein a ding. Miṭhalo cu amah ih ṭongkam in a awk aw, asinain miṭha cu harnak ihsin amahte a luat awter. Na simmi le na tuahmi parah na covo a um. Nangmah ih tawkzawn in na ngah ding. Mi aa pawl in miding kan si tiah an ruat aw ringring ṭheu. Mifim pawl cun ruahnak pekmi an ngai. Mi aa cun a thinhennak zamrang in a langter. Mifim cun mi ih zomtaihnak hman dai tein a umsan. Thudik na simnak in felnak a langter, asinain thuphan in fel lonak lamah a hruai. Ruahnak nei cuca lo ṭongkam cun nam vekin thuk zetin mi a sun. Asinain mifim ih ṭongkam in hma a damter. Thuphan in nunnak caan tawite a nei, asinain thudik cu kumkhua in a nung. Ṭhatlonak thil a ngaihtuahtu cu amah le amah a bum aw, asinain daihnak remreltu pawl hnenah lungawinak a um. Miding pawl hnenah thil ṭhalo a thleng lo, asinain miṭhalo pawl cun harnak lawnglawng an tong. Bawipa in thuphanpertu pawl a hua, asinain miding rintlak pawl cu a lawm. Mifim pawl cu an theihmi thu khalah dai tein an um, asinain mi aa pawl cun an aatnak kha an langter ṭheu. Na ṭuan teimaknak in uknak huham a lo pe ding ih zaangzelnak in sal ah a lo canter ding. Donharnak in na lungawinak a dawi hlo ding, asinain zaangfahnak ṭongkam in thazaang a lo pe ding. Miding pa cu a rualpi ih lamhruaitu a si, asinain miṭhalo pa ih lamzin in rualpi pawl lam a pialter. Mi zaangzel pawl cun ram an toih hmanah sakahmi an nei lo, asinain mi teima pawl cun thil man sunglawi bik an khawm. Dingnak cu nunnak lampi a si ih ṭhatlonak cu thihnak lampi a si.